Donc je suis installé dans le Jura depuis 2007. En 2007, déjà, je ne mettais pas beaucoup de SO2 et je n'utilisais pas de produits œnologiques parce que c'était pas mon truc. Mais je voulais vraiment faire le vin bio, entre guillemets, du raisin à la bouteille, parce qu'en fait, l'agriculture biologique, ça s'arrête au raisin, et après, dans le vin, on peut faire ce qu'on veut. Donc moi, je voulais vraiment faire les choses jusqu'au bout, simplement. Et à partir de 2008, j'ai commencé à vinifier sans SO2, certaines cuvées, avec juste 15 mg de soufre à la mise en bouteille. Et là, 2010, là, cette année, je me lance avec carrément des vins pas sulfités, même à la mise. Donc il n'y aura pas eu de SO2 du début à la fin. Pas sur tous les vins encore, je fais ça petit à petit. Et cette année, j'ai fait un pétillant naturel où là, bah, j'ai pas mis de SO2 du tout, en fait. Donc installation tout de suite en bio, avec tous les cépages de l'AOC. Donc en blanc, chardonnay savagnin, en rouge, trousseau, poulsard et un petit peu de pinot, mais très peu. Et j'ai aussi, au nord de l'appellation, dans les vins de pays, des très vieilles vignes qui ont pour certaines plus de 100 ans, avec des vieux cépages rouges qui étaient plantés chez nous, enfin dans toute la région avant. Donc notamment le Gueux, le Mézy, l'Argan, le Portugais bleu, l'Enfariné, enfin tout un tas de cépages comme ça. Et c'est des cépages qui ne sont plus greffés du tout, qui ne sont plus reproduits par voie végétative. Après, ce qui serait bien, c'est de pouvoir en replanter, mais logiquement, on n'a pas le droit d'en replanter. C'est parce qu'ils ne font pas partie des cépages autorisés. Donc, tout cépage qui n'est pas sur la liste des cépages autorisés, il en est exclu. Donc, parce que je pense que tout le monde pensait qu'ils avaient disparu. Notamment le Mézy, c'est un vieux cépage rouge. Il y en avait 200 hectares dans le Jura. Et c'est des gens de l'INRA de Montpellier qui sont venus pour l'identifier, pour être sûr que c'était bien ça. Donc on a retrouvé du Mézy dans les parcelles.